Asini rohama dihamu dohot dame sian Tuhan debata mata dohot sian anak-anak Kristus Yesus. Amin. Horasma dihita saluhutna hatani debata dihita ima sian pesalmen bidu 37 ayat 34 rodi ayat 40 ucahama dihita songonon. Haposima Jahoba jala paihut-ihut dalan nai. Jadi patibulon namaho tumean tanoi idai daun muma hasis siap ni akka parjahat. Huidama sada parjahat na sumalin jala manurubun ibana songon hau narugun di hatubuan nam. Jadi mamolu siba hape dang disibe. Polado hulului ibana hapedang Jepang sai matahon nalidangi jala bereng natigori ai sai hadameondo ujung ni halak sisongoni alai sai siap do sogot akka panglausi sudena pinopar ni akka parjahat pe siap do. Sian Jahobado yanggo hatuaoni akka partigor ibana do partano batoan nasida ditiki hagogotan ditupak jala dipalua Jahobado nasida dipalua do nasida sian akka parjahati jala ditupahi nasida ai marhaposan tu ibana do nasida ima sahatna. Huriani itu hata nahina holongan di bagasan Kristus topik di terupuk tahun ima sesuai na adong di bibelta tua na mangilas ni parjahat doho tua na pagol ni nalidang heado hita manoton film laga pasti hiate manang film detektif tiki SD ba ringkas do macaha buku novel ni rintintin ya detektif atau drama Korea sekarang ini yang lagi ngetren atau juga sinetron India ya yang terlalu dramatis dan tragis. Molo Jepak tado mamereng disi akka parulaun na jahat pasti kita gemes ya. Sadi hari mau hona takut polision nah ita. Ya. Ikut kita terpengaruh, ikut kita emosi. Lambohado molo di kenyataan na Jepak kita pangulaunya kapar jahat heado sahala ama manuhor sada mobil siandongan nasa marga unang majo pinabuak margana ti dituhor mobilon dohot surak-surak na lengkap dengan maksud asa boydo ibana mabuan songon angkoti alai dung leleng Roma dongan nak mangido pangrupion au majolai mapuan mobil mi ilian HP di saratiki adong rohana jahat digadehon mobil nyon saya dipangido aidang cukup dope hepek kumanobus nak saya songoni mah dipaksa dipangido ujungnya ibana do nama mijam mobili ibana na manggadehon mobil ni dongan nai
Tapi lah ibana muse pamatehon napunasa mobili. Dan sampai hari ini tidak kena tangkap polisi, tidak tahu siapa pembunuhnya. Ala rapi dotong dibunuh amat tai. Dang marhiti tanganna. Kita berpikir mendengarkan peristiwa yang tragis itu yang sangat mengenaskan, marah di dalam hati kita. Kenapa ya Tuhan terjadi ketidakadilan? Jala idona jod jepak kita akasukun madok buasa parjahati dang pitor di debata. Buasa parjahati dang pitor itakku polisi. Buasa aka parjahati ngoluna maduma sonang nyaman. Seolah-olah dia bebas dari melakukan sebuah dosa, sebuah kejahatan. Puasa tutu suku-sukun songoni rotuhita. Ternyata ada banyak ketidakadilan di ngulut tahun masa. Jala jodoh hita memperbandingkan yang satu dengan yang lain. Laos jodoh hita dakolan mabain penilaian, tapi juga menghakimi kan, memberikan penghukuman bagi dia. Tapi sasitonga penghakiman Tuhan itu nama malos kan itu kan, kon di pihak Tuhan itu pamaloson, bukan di pihak kita. Kemudian nih tuhata ido suku-sukun namarhahona antu sude laka-laka ni colma di ngoluna iportibion. Jala di Parpudion kita juga bertanya mengapa dan mengapa buasa si penista agamai lumeling uhumna sian teroris. Geram kita mungkin ya mendengarnya. Mengapa seorang suami istri, sepasang suami istri kakek nenek nama buat setandan pisang lumeling diuhum di penjara sian koruptor. Buasa jala buasa. Jala los ido naing tapangido alusna. Olan itu terus ya. Ternyata itu seperti koin yang punya dua sisi ya. Tidak bisa dipisahkan satu dengan yang lain. Kita tanya mengapa, jawabnya kita harus telusuri dulu. Mengapa seperti itu? Romuse tuhita buasa mah au songon na di pasiding dongan herana sabi-sabi inat tema merengau buasa ma dang adil pembagian tugas di parkarejuan songon na adong keberpihakan. Kita bertanya sekalian koreksi diri mengapa buasa songoni buasa di pakaluar ausian parkarejuaku buasa au dicurigai. Banyak pertanyaan-pertanyaan. Laos di sido hita marpanukun tu debata. Di dia do Tuhani, adong do Tuhani. Sian pamotuan ni Tuhani do sude akan nama saon. Marnida do debata di si. Ay marhuaso do ibana. Kenapa seolah-olah tidak ada sedikit pun ada jalan keluar atau solusi? Di mana keadilan? Harus sijup do akadongan nape ilului do buasa songoni. Ana mardosa do raho inna kan? Si David pe di
pesal menontong sukunonna. Jadi holso do arsa ni rohani pesal mendaud doon si David nama nurat tonon. Dia gelisah. Mengapa terjadi ketidakadilan? Huriani tuhata juk do hala marpikir nasu berpihak do Tuhani diaka na mengalami aka si tahonon nagabi korban ya do Presiden Abraham Lincoln ditiki namar porangi beristirahat nasida dohot piga-piga padita sekalian sarapan nasida songoni mama katatai Roma sahala padita madog martangyang mahita asa di pihak ta debatain ahama didok si Lincoln didok ibana jangan katakan Tuhan berpihak kepada kita. Tetapi seharusnya lah kitalah yang harus berpihak kepada Tuhan. Artinya kita melakukan apa yang menjadi kehendak Tuhan di dalam kehidupan ini. Apa? Hiado sahala ruas didokibana songonon inang najulu parjahat doawin. Jadi mulut tikina manakoi martangyang doawin. Apakah Tuhan berpihak kepada orang yang mau melakukan dosa? Bah, itu hati. Itu. Jala gurang nang akadongaku ditikina ma buat manang manurat togel martangyang doin memasang togel martangyang tong ya Tuhan tidak pernahlah kompromi dengan dosa ya maka jangan katakan Tuhan berpihak kepada kita meminta restu kepada Tuhan untuk melakukan sesuatu tetapi seharusnya kita melakukan apa yang menjadi kehendak Tuhan, menuruti perintahnya. Disitulah kita berpihak kepada Tuhan. Mungkin agak sedikit berbeda dengan pandangan kita. Loh, kenapa? Dalam memang ikonido sasitonga. Kuriani tuhata disonma suku-suku ni ro si David di bahan ibanado perbandingan antara orang fasik, orang yang munafik dan orang yang jujur. Halakna tigor, halakna bonar, halakna biar mida debatan. Yang jelas pasti akan ada konsekuensinya apapun yang kita lakukan. Parjahati, isada tiki, cepat atau lambat dia akan menerima hukumannya. Halakna tigor rohai akan jujuripe nabonari dia juga akan menerima upahnya. Dialus Yesus do sasitonga suku-suku non secara tidak langsung ate. Songon jamita duluk. Apakah itu dia ditindas? Apakah dia menjadi korban? Apakah dia terjadi ketidakadilan di dalam kehidupannya? Maka Tuhan memberikan kebahagiaan upahnya. Ai ido didok martua mahala na pogostodi ai dinasidado harajau ni debata martua mahala na marsa roha ai siapulan do nasida na marsa rohaun kan boy do
mungkin dibunuh orang lain, ya, atau memang mati kecelakaan. Gudang mai ragam ni alanya hado halakna marsak. Apalagi peristiwa di Piga Arina Salpo, nah tartutung jabunei sekeluarga holan sahala anak nadona selamat kan marga tampu bolon melodang salah teh, ya itu begitu mengerikan. Jadi memang aka tragedi nasongoni memang Tuhan ini nama ngalehon pangapulion. Martua mahala nama wasmale di hati goran ai si pabosu rondo nasida. Martua mahala na asiroha ai sia-sian do nasida. Martua mahala na parohana yas ai idau nasida do debata do seterusna teh. Doh na pajoncokon hati goran na dipaburu-buru si buan dame ai ido anak ni debata. Jadi inilah yang memberikan jawaban-jawaban. Kalau kita tanyakan mengapa dan mengapa, kita akan menunggu mungkin bertahun-tahun jawabannya baru ketemu. Alai ido alus ni sudi akaparu kilon akasi taunon na adopi di Portibion. Itulah ucapan kata bahagia yang disampaikan oleh Yesus untuk memberikan kekuatan kepada kita dan melihat perspektif dari kacamata Tuhan. Bagaimana kita menilai kehidupan ini dan untuk jangka panjang. Alanido unang sai ro akapadilian manang keputus asaan menurut kasih tahu non kita. Kita harus melihat mungkin ada hikmahnya di balik itu. Dan selalu orang yang berhikmat mengatakan ada hikmatnya di balik peristiwa. Mungkin tidak tahun ini, mungkin besok. Bahkan anak cucu kita yang dapat jawaban itu. Itulah luar biasanya. Kemudian itu hatta dia mah didok si David mau akka alak najahati pasti pidom doi pedem dei akan binasa. Alai akan nati gorohai didok bisi jalon nasi dado si Teanon. Mereka menerima warisan harta di dunia ini. Itu luar biasanya pemahaman bagi orang Israel bahwa laki-laki, apalagi dia anak pertama, dialah penerima berkat dari orang tuanya. Dialah yang mengurus, mengelola, menjadi steward yang baik akan harta warisan. Dialah yang akan menjadi imam di tengah-tengah keluarga. Jadi mau alat na lidang rohana na jujur Jepang nado dameni roha, Jepang nado pasu-pasu na gudang. Negara Denmark salah satu negara termakmur di dunia ini. Negara paling nyaman untuk ditinggali. Inilah negara dengan pendapatan paling tinggi dan paling bersih. Maka disebut negara ini negeri dongeng. Salah satu negara tingkat korupsi nyaris nol. Termasuk juga Finlandia dan juga New Zealand. Apa yang menjadi tolak ukur modal dasar mereka adalah kejujuran. Ima halakna lidang maroha. Huriani tuhata dido
pesalmen Raja Daud, orang-orang yang jujur itulah yang mewarisi negeri. Sama seperti yang dikatakan Yesus, martua mahala na ias roha. Karena mereka akan memiliki bumi. Ya. Mereka melihat Allah. Nangpe sasitonga gudang doa kasih tonon na bui tak alami gudang ni aka TM ancaman, tantangan dan masalah siapapun kita gudang do na atadopi aka persoalan-persoalan di tonga-tonga ning nguluon alai halak na marhaposan tu debata halak na lidang rohana dia akan menemukan keselamatan, menemukan damai sejahtera, mewarisi bumi ini. Bukan hanya harta kekayaan di dunia ini, alai mewarisi harajau ni debata. Amin. Alanido saya Jepang ma dihita songon nedok ni Leslie SM kau dohot simot yer bahwa nedok ni para pesalmen Daud itu adalah sebuah ungkapan ekspresi dari penyelidikan iman akan sikap dan juga kuasa Tuhan, bahwa Tuhan akan bertindak kapanpun dan dimanapun itu pasti Tuhan akan berpihak kepada orang yang benar dan memberikan hukuman kepada orang yang jahat, orang fasik, bahkan orang yang munafik. Uriani tu hatta kison ma hita naing mengalapati bahwa semua hidup ini ada konsekuensinya. Maka marilah kita songon nedok ni terpukon asa boy hita mamereng hari-harita nagacang dope pasu-pasu Tuhani sude aka ulauta ala hita mangulahon dia do lomoni rohani debata jala toktong hita marhaposan tu debata mulut waka parjahati siat debata do uhumanna upani akan porsea dohot natigori ima manean harajau ni debata. Amin. Martangyang maita. Mulia tema diho ali Tuhan debata amanami dipaluaso hami Tuhan mangulahon akka ulon nami manipat sadarion ragam ni akka parkerjuan di pasahat hodi hami deliho kogogodo las ni roha marhai pahasok kami Tuhan dina laho mencukupi sudah akka kebutuhan di tonga-tonga ni keluarga napos dorohanami hodo namar muduhon ngulu nami hodo parmahana dinggani na paradehon paturehon sudah kana rekod dia kana porsea diho Tuhan pasu-pasu mak sudah ruas ni huriam asa margogo hami mangulahon ulaun na pinasahat mudi hami jalabui hupasiding hami rohana jahat dot aka jahaton payas rohanami pargogoi hami marhiti todim asa martua hami laho mangulahon lomoni roham gabi panean hami Tuhan di portibion nang di harajaon musugut ali Tuhan di bata amanami sahat di homa saluhutna sude na sinitani rohanami sude na ulahok kami jala di bornginon di paluas ho hami manangi hok katam marhite margogo mahami tarapul mahami Tuhan jala ditabay ho bisuk
doho sahala di hami laho mangulaon aka tugas-tugas doho tanggung jawab nami di tonga-tongani huriam di keluarga di masyarakat nang di aka parkarjuan nami pe atong saha di mahami di bornginon paluas mahami mamolus borngin naholomon mardonga toko hami Tuhan margogo jala boy hami peak di podoman nami melepas sude aka keletihan halo jaun nami boy hami mangalap gogo muse laho mangu